A-leizh c'hoazh uhel-kenañ a-leizh he c'han-mos. Hon gêr, guich re all zo rouran gwenn, hon gêr bet 100-200 tout sans. Ha a-leizh uhel nemat ma me hani hag a mor mos ha deus tu ba teu mor hani a kuit. Ha guich ma ne han aon da trañtoù failho. Setu a-hent glas a-leizh traoù boein amprevanet amprevanet hen-gef ba kichen ma tamm hend-all pesk boein boein pa c'hwibi c'hwibi ya mioù vacho a-hent o anv galleg zo tourne-pierre ha collier ma me a-leizh huelnañ e troiñ maint boein pa maint bras ha hen drouilhañ bijin Uwern bezhin zo c'hoazh. Tiens, un drouilhenn tammig. Visel, ba da am zo an brav. Ha ma c'han me mod, ma c'han gant liv brav bron. Bron na walc'h vi sell deus la pousse. Ma mère huel mat ou plein ou flañ zo brav-tre bron. Ma mère ma c'hani font do ou neizioù. Hein. Set o goze, ba vous mich Gwengouloù là à peu près 'vo kalz diaesoc'h. Ma me a vo heñ chañch pluñv ha re bihan n'eo ket liv mat c'hoazh neuze. Setu 'vo kalz diaesoc'h evit goût piv ha piv a-wechoù. Bremañ aesoc'h, kalz aesoc'h hein. Setu hennezh lec'h 'm eus deoc'h hein Goulvan Nod. Goulvan Nod ha ba c'hoant kirik bein zo ba az ma graet la souc'ha souc'houc'han du na souc'houc'han du loud loud deus wil n'eus chin daou pe dri a zo an tourne-pierre hein daou daou ba an tu kleiz ba an tu kleiz huel-neuñv ça zo res zo 'n em diskuizh e-ba ampad loud d'e vioù 'raok mont da Groenland, da Island 'raok ha Groenland holl-lec'h. Ha rest deus pelloc'h vi foenn c'hoazh. Rest chom ket 'ba an hen zo deus pelloc'h c'hoazh. Ya. Ha hent-all huel Morvaout bet uz. Setu a zo les grands cormorans, mourvaout bras, ha re zo prest veo honnezh, met honnezhioù, ma me a-uhel-na, ga gwenn ba am, ha ront gwenn ba pep paio, ba ag. Ha setu rest ha neus heñ pleñv brav mos giz ma neus hen lakt Du gel ba ho plev, hein. Bio ha brav. Bio ha brav he mamm. Set o rest zo deja he oa o neizioù ba enezenn Glenn. Ha al lod eus wit e ra o neizioù ba en gwez, vacho. Ba en gwez, met james mourvaout all. Kin Grand Cormoran, mourvaout bras. Hend-all c'hwi, setu ba am, ba kiriek zo ba am, c'hwi zo ka gwell an daou, mourvaout ha mourvaout bras, met james ba yen tammig, ba ye dekepa. Dekepa ba kichen Lodea, zo geo partout. Vacho va mourvaout bras e hoa o neizioù. Hein. Ma graet memes zo bet an vaiz, ma n'ouzo ket ha ma hon c'hoazh, ba kichen la préfecture. Oan e oa peus chañs dra e oa en neizioù, il y avait un nid une fois. Setu, ça c'est hennezh zo mourvaout bras, sur sur sur. Ma me an all, il n'y a ket james ban daou amañ. Oh, setu rest zep kin pesked. Pesked silioù, pesked plat memes, hein, pesked plat. Tout pezh neuze, hen ya ban bihan dour. A hen zo moignoc'h 'vit daou vun 'ba Diandour. A hen zo kap mont moignoc'h 'vit 60 metr 'ba Diandour. Ha hon hennezh mourvaout bras ya donoc'h 'vit mourvaout hend-all. Ha donoc'h, kalz donoc'h. Ha daou vun setu vachoù 'vor chom e sell da oadoù e c'houl 'ba palac'h ma hon ha hon zo pell-tre ma me a ba hon 'ba Dian chom ket just 'ba Dian hon eñgel fonnus ba vi hese tap pesked a-leizh hon eus no hein hon zep pesked bern. Al Loeiz da lâret pesked klañv, me 'gredo ket lâret kin pesked klañv, met hon gaer pesked, ya, hon gaer zebr kin dra. Setu hent-all Mourgout, hon zebr kokez, hon zebr mestl, gwell 'meus non tik ha mestl. Ha eñ zo kap tik anezhañ. N'eo ket kat diga, n'eo ket kat diga istr non, met mestl 'meus gwell non c'hoazh. Ga e big, hon ra klak mos ha hon zebr pezh zo berster. Met istr zo kalz diaesoc'h evel-just evit kaout anezhañ. A-hend-all goelan, goelan griz ma tamm goelan ken du, ret zebr tout. Goelan griz zo met zo bet memes Problem get ma me a oa re ha re, ma me a c'hell deus tout, tout, tout. Brans zo nebeutoc'h, ma me an tud oa oblige, scientifique oa oblige da oa traoù vi vi kaout nebeutoc'h ha nebeutoc'h, ma me a oa re goelan griz, brommañ à peu près normal, hein. Goelan ken du, hoñ zo kalz muioc'h 'ba kreiz-mor. Teu ket a-leizh 'ba 'n daou non. Setu hoñ zo mat. Ha zo un all 'va ket gwell 'ba aze a-leizh non, gwellañ cendré hennezh. Ne vez ket gwell a-leizh 'ba amañ non. Setu 'ba Enezenn Glenn me 'wel non, 'vacho, 'vacho, ya. Ya, hiziv 'ma brav. Setu 'maon 'vez ket 'ba amañ, 'ba du-se 'ma Trevignon. Ha Trevignon, 'ba du-se 'ma Kong, 'ba dreñv, 'ba amañ 'ma Big Mail. Big Mail, gant semafor deus Big Mail 'ba du-se. Ha 'ba dreñv deus Big Mail betek Kong 'peus 'vel Kap Kouz, Foaz-Foenn, Lañs de Penfoulig, voilà neus ra, ha 'ba dreñv 'ba du-se emañ. Ha Kong zo just 'ba kreiz du-se. Ha du-mont deus amañ betek Kong Poaousreg zo un tammig muioc'h evit 20 kilometr. Ha Kap-Mor o an noz, ba Leger 34, zo kap moaien d'o an roñv. Ha 'pad noz hirañ noz 'mo kap o an noz ha dont dro deus Kong betek Mael da vag Breizh. En-all moc'h oblige eo 20 kilometr. Neuze pan da bet ur reiñ. Ya, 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 ya. Ma tamm lak an oto ba an oto ba du. Moaien zo an dra Ya, ha zo brav-tre, brav-tre. Ma peus gwad an dra jañ, zo brav-tre. Ya. Ha moaien zo da vont deus an betek Lokidi, ya. Moaien tammig moaien zo. Moaien evit 20 kilometr. Pev warn-ugent à peu près. Mais failh deus alors kamor o tout tro nan hen all kamor paseo ban groaz gwenn Balac'h ma lâr deoc'h oa dour ato. Failh bet mor ijil-tre, ijil-tre, trou 11 ha à peu près. Setu failh sell mat l'annuaire de marée, hen all mor ket paseo. Ha sell mat bras, ha man sell mat bras, failh bet Diva, diva, ya, diva, neuf diva rok ha kroaz gwenn du-se. Ba va c'hoñ ijin-tre ha failh diwall-tre ma mea ba diouzh ma danvez. Ya, ya. Hag o-se failh paseo 'pad non hor Kap Our memod deus Binol betek Sant-Marin da Vag-Brein. E-pad an goñv m'oc'h oblij da vont ya. Ya, ar front, ya. Setu aze ma hent an dro. Memes re sell anezhi klas tibi. Sell anezhi. Setu ya, dra bet kaso violet. Dra huel an deus ouitis un tammig brasoc'h ha n'eus n'eo ket memes liv c'hoari c'hoari c'hregn. Ha eñ zo sourc'houc'han du. Ha ba am zo ato re all hein. Goulvan-Nod, Goulvan-Nod. Brav-tre hein. Ha lein la pousse-sa uhel-na fa an deus faio mos. Ha je la hon zo klañv, hon zo normal, nann. Ha hen lamm mos, hein. Hen ra, hen ra ato mos, hen diskuizh mos. La pousse an ra. Ha lein da anv gwell la kerc'hei, der mo gwell an, huer kerc'hei, le héron, le héron, héron, ya. Al, ya. Ma zo font da sell ha wel on an all. A zo atomp memes re. Ya, gwelloc'h la brom ma period vio an neizhoù, met me ma hent tout enerv tout. I kan, ar moarvaout zo brav. Ha huwe am bon, huwe am be ma hent mos i i serre ou plein. Ya, ma mère, ma me l'air d'or canard, la pousse mour hen lak tout ou plein. Verlaat is na glan Europhysienne, ar nou de ket mo verlaat na zo guich gres per vi lak ou plein. Mais mo oitel chenon, c'est au hon zo kamon kalz donar. Ma mère i plein n'est ket imperméable. Ah, da koz, ma hon oblige de jom mos pa pell holler, vi serre i plein. Ha n'eo ket kamon moin, ba mo non, kin ba i plein ser per. Ben chtour bon bers. Doze hon zo oblige de vont Ja. Vi ker, vi klas fil. Vi klas non nan. Bon. Boulas bon et mentrez. Comprennent, Bugal comprennent à peu près? Non? Ah. Ar re gomprenan ket metra a fait. Brav dezhi enroll ha tout, hag selon ra disklip en ra gouze. Ya. Hein? Bon. Me me gompren mais Ya, mais ya. gompren ket metra a fait. Puis comprennent rien? Non, kompren. Ah bon, Me fait mod enroll an ra hag selon gouze disklip Selon gouze, tout. ya, ya, Voilà. ya, ya, disklip tout. Mais Ya. me la la man da Razoning, razoning, maman. Bon, ça va. Que point. Bon, net zo van de route am ik bein ba ba du, setto ba az goelan ken du, mourbik, goelan ken du, goelan grich, souc'han du, goelan boin. Oh yo, sel an du. An welkenei, na bein zo ba az, skravik, skravik kuchen. Huelnei, skravik kuchen la stern kojek. Ne ket na bihan ba az, hon kirek zo ba az, ne kat, ne kat, na zo i hun ba az. Ha zo skravik kuchen, gant bik du a pek de ti bik zo melen. Hon zo brav tre, a i fen zo du. A zo loud eus wite a jom ba ampan gon. Ma mer hon zo lapous, ba neus achu o ineiz ba enezen glen, ba n'eo ket ba enezen glen, ba mouton, ba maout, ba az enezen mouton, na ma hi. Hi zo, hi a kuit deus la frik. Ha? Me loud eus wite jom ba ampan tout gon brom. Di baou dek bla pe pemzek bla sou à peu près. Un zo bizarre, changement climatique. Merci. Stern Kojak. Stern Kojak. Ja. Pense na zon bern ba enezen les moutons. Hein. Zone Brasse, c'est la plus grande réserve de France. Hein. Les moutons vi vi skravik. Vi skravik kuchen, vi skravik kuchen. Hein. Mais zo un anal skravik. Skravik pesna Pierre Garin, skravik de Dougal, hon zo neuchembern de Zwili, a vachou va paseo ba az vi mont deus daou deus noz beket sud, disket zo pe mo vel an ra, ja, Thierry. Chonj teus? Ah non, mais bon. Heureusement, Marie-Hélène n'est pas là. Bon, hier i hanno zo skravik hantenouz. Huwer peus ra hans? Hantenouz, stern arctique. Avec guel vachou, ba li lo mouton ba enezen glen dus. Hi basef loud du viou, hi jom da diskuich tamoik a hi a kuit. Huel, toutes les pols mos, skravik hantenouz, bravo ma, hein? Ja, bravo tre, hanno. A hom zo skravik kuchen. Hom ra kin 1000 pe 2000 kilometr, nei. Deja bern.